alo mai o lau maimoaga ma lau tapuaiga i lenei afiafi. Malo le lagi e mama ma le soifua manuia, malo le folau, malo foi le faatoatoa, malo fai o le faiva, malo le pale, malo le tā, malo le sui. O lea foi ua tatou i ai i le aso Tofi lenei, ia faafeiloai atu o lea ua susu mai le Susuga Semau, ia ma lou faatauvaa e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i le tatou polokalama ua faaigoaina o le Sulu Aulama. Malo alii le tauatai i lenei aso. Ia, malo foi le galue i lenei aso Tupuola. Tele o feau ma galuega sa feagai ai, ae faafetai o lea ua tau mai ma le manuia. Ia. Ia, faamalo foi le mamalu o si o tatou atunuu. O le tapuaiga a le aufaigaluega totofi, e Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia, ae a nei o tatou matua penisione. Malie lava. Malolo manumalo. Ia tainane ia tapuaiga foi a nai o tatou matua tausi. E gata i totonu o tatou aiga, ia faapea le maota lea i Mapuifagalele. Faamalo lava le tauatai, faamalo foi le tapuai i lenei aso. Malo faafetai. Ia, tatou ave le viiga i le Atua. Pei o tala e fai ia Tualemoso. Tatou muā muā le so. Ia, aua ne i ia te i tatou e pei o la le fai salamo. A ia tatou faafoi le viiga i lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ina ua tau mai nuu lelei, tuta i maotaga, ia a o upu a le autautai ua ae i papa laulelei le tosogaia, ua tuanai le galutu'i o faafitauli o le Aso Tofi. Ia, ua tatou laolao i fale, ia, momoli mai lo outou soifua, ia lea foi e maua le soifua laulelei o le susuga i le faifeau. Aua e i ai tagata la kalokalo, ua ai na maua le toalua. E fiu, e fiu. O le mea lena ta te, a, ta te fiafia ai lava pe a faapea o la e i ai nisi la e talotalo e maua taua, aua leaga e fiu lava e talotalo. A o le agaga faafetai, malo le tatalo, malo le tapuai, malo le faatoatoa i outou faiva, ia sa alota i ai lenei aso. E i ai ia nai suiga laiti o le tatou polokalame, o le a le mafai ona tuu atu i luga a tatou alofaaga femolitai mai, ia a o lea ua la ma taumafai e tolaulau atu i le masini ua i o malumalei, ia oe lena e te maua mai le tatou polokalame o lenei afiafi. A fea lava la le tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai, ia e mafai ona tuu mai i luga lou alofaaga, ia ma tolaulau atu i luma nei, ia ae le mafai ona toe tuu mai i luga ona o lo o i ai sina faaletonu. Ua atoa le vaiaso. Ioe, o le a O lo o galulue ai, o lona uiga matua tigaina le Koviti si a tatou mataupu. Oi, oi. Ia faamalulu atu foi, toe faamalulu atu, ua atoa lenei vaiaso o faamalulu i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava nai a tatou paaga o lo o maimoa mai i atunuu e mamao, ia ona o le le mafai ona auina atu pe lauina atu ia outou alofaaga masani i luga o le, ia a o lea o le a taumafai atu le susuga ia Tapuala, ia e tolaulau atu alofaaga i luga o, ia o masini ia ua. Ia. Faafeiloai atu i le paia o le Ekalesia, aemaise foi le Malo, ia tainane lo tatou atunuu. Manatu o le a le autalatala i sama faamatalaga. Ia. Upu foi e masani ai matou nei i Faleupolu. Pe oo i ai, pe le oo i ai. E le suia lava. Ah, ae valaau mai le tagata foi lele, se oo i ai. O lea e fesili mai po o Lasiu, fea ea sa lua malaga i ai. Ah. Faatalofa atu ia Atua i tai ma Sapau. Malo le onosai i lenei aso i lua susuga momoli atu alofaaga i nai ou matua i Fasitootai ma Sapapalii, o lea ou te nofonofo atu i Niu Sila. Ia, o Michi Tavita foi le mafuta mai i le tatou polokalame. O Derek Matthew Williams, talofa i lua afioga, faatalofa atu ma faafeiloai atu. Malo le lagi e mama i lenei afiafi. O le Aso Tofi lava ia. Manatua o lea ua amata ona ifo. Ioe, ua ifo le vaiaso. E tele lava la ina eseese ai taofi o tagata i le kia. E manatu nisi e tuu i le 3. Foi lelei ia seesee malie. Manatu nisi e tuu i le nu. Ia o isi, faamama lou vae. O le a lou taofi? E pei e manaia lava le vaega lena. A misi lava ma le 3, tuusao i le 2. Tuusao i le 2. Ia, ona taofiofi lava lea. Aua a faapea o la ua ifo le, ia, o lona uiga la ua alu agai i lalo. Ia. E le fautuaina la le nu. E le fautuaina le nu. Lea e tau o le neutral. Aua leaga o le tama lena e alu lava, leai se control. A sau lava, ua sau lava ua alu atu sao lava i le omo, ia lona uiga o tatou ua omo. Lona uiga la, aua e te nu i le Aso Tofi. Ae tuu la i le 3. Tuu i le 3. Pe tuu i le 2. Ia e oo i le Aso Faraile. Ia oo i le Aso Faraile. Vai ma vai tete a le nuu a le nuu le tele na. Ah. E tele na Koviti ai tagata. Koviti. Faatalofa atu ia le Maota o Tumua. Fialii, talofa i lau tofa Tapuala faapea foi le susuga i le faafeagaiga mai Ausetalia. Malo le galulue viia le Alii. Ia o la e mafuta mai le Maota o Tumua i Ausetalia. Ah. Ia, malo. Ana Kose lena foi mafuta mai, faatalofa atu i lau fetalaiga. Malo le tauatai, malo le soifua laulelei. Paul Asiu, ia, na e malolosi a ulua, alofa atu Naito. Ia. Tinousi Ieremia, malo le soifua lua Saselua, manaia le polokalame, alofa atu ia mai nei Niu Sila. Koga Taiupu, Tapuala, faapea foi le faafeagaiga, matagofie le polokalame, alofa atu mo olua. Malofou Poasa, soifua manuia i lua susuga. Ioe, o lea ua ma taumafai e ui atu i le alatua. Ah, matou foi ia tele o nuu, e i ai le auala foi lele aai, e i ai foi ma le auala atua. Se i tau faaleo atu ai outou alofaaga, ia a o feagai le tatou masini ma ona mafatiaga, ia, i le tulaga e pei ona i ai i lenei foi vaitau. Faamalo atu i le aufaifaiva. Io. Tele le sao o le aufaifaiva o lo o, ah, o i ai nei. Ae o iloa la le mea lea na tupu analeila. A o le mea la lea na tupu Maofa la i le mea lea na tupu analeila. Ah. Atonu e maimoa ai le mamalu o le tatou atunuu i le polokalame a nei. Ia. A o le mea ia ua matuai i lea foi tamai Faapotopotoga, ah, sosaiete. Matua sao lava le tala foi lea fai mai e laitiiti lava ma'i. Na tonu. I la le fai le upu lea. Talomua lea sa feagai ma si tamai aai lena o Taputapao e matautia lea pei ona molimau le susuga i le faifeau. Masalo pe na o le toaono i le toafitu ai. A o le tapenaga lea na i ai, o le nuu ma le itumalo. A o le mea e manaia i lau faalogologo se mau, o le upu lea na aumai i le lauga a le aufaifaatoaga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita ua e afea si o matou pausisi. O le mea pito sili lea ona taua i le agaga o le mea o le tagata. Ia. O le amanaia. O le amanaia. Manaia. Si nei tamai faapotopotoga laitiiti, sa ua leva tausaga i le amanaia. A lea ua oo i le Minisita. Oo i le Minisita, ae fai lava si mamao i tua o le, Ia. o le nofoaga nei. Na malie ai lau faalogo ina ua fai mai pe toafitu. Ia. Ia mataulia foi o le numera 7 o le numera atoa lea i le gagana Eperu. I totonu foi o le Tusi Paia o le aoga, o le numera e matua aoga. Ia. Ia, lea ua atoa lelei. Atoa. A tatou vaavaai i ai, toa laiti. A ua alu la i mai o maau toavalu. Lona uiga le amataga fou. Ia, ua io, amataga fou lena. Vaega le toavalu, vaega lea na sao mai le lologa ia i Faatalofa atu ia Keiana Tuapola Sami, soifua manuia i lua afioga, momoli atu alofaaga i si ou uso i Fasitoo-uta. Ma le aiga ia Miriama ma Peter ma le fanau, mafuta atu i nei Aukilani. Ana Kose lau susuga Semau, ia o lo o lagi lelei le tau i nei i Lower Hutt, Wellington, New Zealand. O lo o faatasi atu i nei i Lower Hutt i Wellington, manuia lua Saselua. Kogataiupu, talofa Tapuala faapea foi le faafeagaiga, malo le galulue. Viia le Alii i lea faalogologo atu i nei Fagatogo, Amerika Samoa. Vaifoa, Pesa Afoa, faatalofa atu lua susuga i lenei afiafi mo le atu alofaaga i nai ou aiga i Niu Sila ma Ausetalia, ia Aunty Taimatuia, Saipaia, alofaaga e avatu nei Sa Musu Aleipata. Loretta Seufatu, malo le galue Tapuala faapea foi le susuga i le faafeagaiga, alofa tele atu, tapuai atu nei Manurewa i totonu o Niu Sila. Itagia foi lau mafuta mai. Ah, Addison, talofa i lua afioga mo le atu alofaaga mo outou uma i Samoa, aemaise si o nuu pele o Vailoa Palauli, alofaaga e avatu nei Alaska. Hei. Ia, oi tangia au tagavaia. Oi, sole. Ulalei Tavita, faatalofa atu i lau susuga Koriseta, lau Fatapuala, Paialii, malo lava le soifua manuia. Pe lua te faamalulu faafia, e lagona lava le fiafia i lua siufofoga. Pau lava le mea aua ne i lua saunoa mai, o le a gata le tatou mafutaga. Ah, manaia vaega uma. Faafetai Lalei. Johnny Patton, malo le faamalosi lua susuga, matagofie le polokalame. Viia le alofa Tetia, malo le soifua laulelei lua susuga i lenei afiafi. Malo fou, faafetai Tapuala, matagofie lenei afiafi, faapea foi ia maua se fesoasoani o le alii faifeau, ia a o lena e le i maua lava. O o le mea o so fesoasoani alii. Ia, e se fesoasoani numera 3, se fesoasoani Ai Tapuala ne i toe maua le faifeau e le i faaipo le tama. Talo atu ia vave ona maua se fesoasoani mo se mau. Manuia le polokalame o le afiafi, Alofa atu Tuilaepa Matautia Malo Fou, Faafetai. Matautia faafetai. Sole, pei e foliga mai e i ai se mea na fai ina ua ou alu alii, a? Na fai sau campaign i luga o le tausaili sau fesoasoani. Ua le iloa foi la, o ia o aluga lava na mo le leaga o le tatou, a, pei o failaga. Ua e le iloa foi po o ai na vaega ua feosoi atu i totonu fai atu lena campaign. O Winston Taulagi, soifua manuia ia lua susuga, faamalo le tautua matagofie le polokalame. Vaiola Tuilaepa, talofa mai Las Vegas, manaia le polokalame, God bless. O Abraham Leilua, malo, malo e lelei mai Toga. Talofa lava le malo le soifua i lua susuga faapea foi ia le alii fesili, fai fesili faigata. Alofa atu mai Nukualofa. Oi, sole. Malo, Ia, malo, tama sole, sii, tatou tahine, paaga a. mai, Toga alii. Malo aiga Makelani, talofa i lua susuga ma le polokalame lenei afiafi. Makesi Nehemia, soifua manuia, malo le galulue mai Aukilani, Niu Sila. Malo, soifua manuia uso. Malo. O le sui pule, leai a. Leai, tusa e. Ia. Malia Ulugia, talofa i lua susuga mafuta atu nei North Las Vegas i Nevada. Ia, talofa. Le alofi Laulu, alofaaga mo le polokalame, alofaaga mai Melepone i Ausetalia. Miji Tavita, ia o le, o le koua, a. O le GO le upu lea mai. Ia. Lona uiga, o le kou. A. Ka kou anga o le kou kou kou. Nga le kou luma. O le paleo, talofa lua vasa e lua malo le tautua atunuu, alofa atu faalogologo atu i nei Wellington i Niu Sila. Hello. Lima le mamea Nehemia lima, soifua manuia a lua afioga i lenei taimi o le aso, 13 minute tenei le itula e 2, le taimi lelei Melepone i Ausetalia, matagofie le polokalame lua vasa e lua, matagofie foi le lua soalepule anapo, ma le afioga i le Minisita, manuia le tautua i lenei afiafi, alofa atu. O Apriana Asiata, Yeah. talofa i le lua sa seelua i lenei afiafi, manaia le polokalame, mafuta atu si o matou aiga nei, Vaega Satupaitea. Faiga lau Savaii. Ah. Mafuta mai lava sa. Ah. Malo, malo faafetai le mafuta mai i lenei afiafi. Tofinuu Auvaa. Talofa Tapuala faapea foi le susuga i le faafeagaiga ma le polokalame matagofie le matamata atu nei i Pago Pago, Amerika Samoa. God bless you both. Malo faafetai. Ia, toe mafuta mai foi Anakose, faamolemole. O lea ou te fia fesili atu pe i ai se tatou special guest today from any minister of the fast government i le lua polokalame o lo o faaaloalo lava. Ia manatua foi le tatou sulu aulama e o maua e taumafai atu le tatou polokalama. A o afioga i Minisita, ia e agai mai i le tatou polokalama o le Soa le Pule. Ua mafua, o le alii lea o Kakua. E manatua foi o le fua lea a le aualiiga. Ae talu ai la ona o tulaga e pei ona ma taumafai atu i ai, ia, o le afuaga lena. Ae aso a taeao le Aso Faraile. Faataunuu ai foi le tatou Sala Pule, lea foi o le a fola ai nisi o mataupu aua lo outou silafia. Vaaiga Paula Wilson, talofa lava i lua susuga, manaia tele le, a, le polokalame Watching from Hilo, Hawaii. Alofa atu nai o matou aiga i Manonotai, Mulipola ma Taupau ma aiga, Salailua, Siutu le nuu faigata, Mulipola Vaeono, Salelologa, Faagutu ma le aiga i Vaivase, Foailuga, ia, faafetai, alofa atu mo oulua, God bless, faafetai. Faafetai. Iosefa Leiataua, alofa atu mo oulua susuga. Faafetai. O Peter Pritchard, talofa mo oulua ma le polokalame, alofa atu mai Brisbane, Ausetalia. Mafuta mai foi le uso a Pule Lemalu Fofoga, manuia le polokalame Tapuala ma lou Satau, alofa atu nai aiga i atunuu mamao, Samoa nei aemaise o aiga i Vaisala. Ia faapea foi si ou aiga i Satuiatua nei, alofaaga e avatu si ou tuafafine ia Lisaia Sooleoso, ia ma nisi o le fanau o lo o latou nonofo ai. Ia, manuia tele le lua polokalame, faafetai. Tavita Stowers, soifua manuia, malo le tautua, viia le Alii, alofa atu mai Brisbane, faafetai. Moana Boss, Bosnaki, ah, ia po o Bosanaski, po o le a lava le igoa le faaigoa ai. Pe se igoa Ukraine. Alofa atu mo nai ou aiga i Alamagoto Apia, malo le galulue ia te oulua mai Brisbane. Lino Pula, talofa soifua manuia matamata atu i Brisbane, Ausetalia, alofa atu i Tanugamanono. Maria Lemau, talofa i le lua polokalame, talofa Samoa, mafuta atu i Ausetalia. Faaleilo Polamalu, faamalo Tapuala faapea foi le susuga i le faafeagaiga mo le polokalame matagofie. Faatalofa atu i nai ou aiga i Niu Sila, faapea foi nai ou aiga uma lava i Samoa, mafuta atu i Sini, Ausetalia. Malo faafetai. Ia, o Fia Sofara, Soifua manuia lua sa seelua i lenei afiafi. Manaia lua polokalame i le matamata atu i Vaitoloa. Faamanuia le Atua. Le alofi Laulu Seki, tomorrow, ia, le Soalepule ma se vaaiga fou. Mafuta mai foi le tina matua ia Amio, ia, ma le fanau i ina i Neiafu, le mafuta mai ia Sootaga Ieremia, malo le tautua i le lua susuga, manaia le polokalame mafuta atu i nei Neiafu, le tina ia Mio. Ia, ma nisi o nai aiga o lea e mafuta mai, manuia lava lua polokalame ma le susuga i le aoao. Malo faafetai. O Lepa foi la lea fai mai, ua ta fiafia ina ua ta toe vaai atu, faalogologo atu i lua siufofoga, a, ia ma le auaunaga, ia faafetai tele. Ia, pei ona i o tatou, sole ua ou tausela alii. Tele alofaga. Ioe, ia faafefea ua leva. Ia, ua fai si leva o. Pei o le mafutaga foi lea a Luka ma le loomatua foi lea o Naomi. A, le mafai ona matou tuua. Pei e faapena o ta lagona. O le mea tou te oti ai, ta te oti ai foi. A. Ia, ona ua fai si leva ona saisaitia tatou ona o le faaletonu. Ia, ae leai se mea tatou te faavaivai ai. Ia, o lea lava e galulue atu lava i ai le tatou aufaigaluega. Ia, e alofa ma faamalo atu foi i si susuga i le faafeagaiga i Niu Sila, le susuga ia Sesero Tolevaa, ia ma le faletua, e faapea le EFKS lea i Blockhouse Bay, Aukilani i Niu Sila, si a matou aulotu lea sa i ai muamua. Ia, malo. Alofa ma faatalofa atu, faatalofa atu foi i le uso, i le susuga i le faifeau ia Faimata ma le faletua ia Nerissa Tavita, ia ma le Ekalesia i Fountain Gate i Melbourne i Australia. Ia faapea le susuga i le le tausi Matagaluega, le susuga ia Coroseta Masoe, ia ma le faletua, ia ma le Ekalesia Metotisi i Futiga i Amerika Samoa. Manaia. Faamalo. Taulaga Pouniu, manuia tele le polokalame lua susuga, alofa atu si o matou tina ia Lovine, nuu Patomaleaifi, Pouniu i Vailoa Faleata. Faapea foi o matou aiga uma, stay safe, o lea mafuta mai Brisbane, Ausetalia. Faapea foi Joe Leatigaga, alofa atu mai Sini, Ausetalia. Ia, maua mai foi e Vitao Toalima, o le tatou polokalame lenei afiafi. Talofa i lau susuga i le faifeau, faapea Tapuala, ia, malo le masuisui i lenei aso i galuega. Momoli atu alofaaga mo le uso ia Peter Toalima. Lino Ioane, malo le soifua lua vaa seelua, alofa atu mai Niu Sila. Loia Falute, po o Falute, malo le galulue lua susuga, alofa atu mai Melepone. Filipo Sio, manuia le polokalame, ia, mafuta atu i lua susuga. Peter Pritchard, alofa atu i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, alofa atu ia Leatinuu ma si ou nuu pele o Vaigaga. Leni Tapu, ia, lea la ua oo mai le kaka lea o Leni. Ah. Malo soifua i lua susuga, ia o lo o seki lava matou i nei auala Ukraine. Talofa lava, ia, tagata maliu a lea lava e okay lou sis, lau pele o Kaika, alofa atu i si ata pele i Pago ma le uso ia Mauga ma le aiga, aemaise o ta aiga uma i Pago, o lea lava e e ta te ola, a, maua atu lava lafoga, ia alofa lafo mai, alofa atu mo oulua. Anna Elizabeth Tua, soifua manuia i lua susuga, manuia le polokalame e mafuta atu i Canberra i totonu o Ausetalia. Petelo Sanele, faatalofa atu i le polokalame o le Sulu o Lama le EFKS TV, soifua manuia i lua susuga alofaaga mo aiga uma i Samoa, aemaise le atunuu atoa, mafuta atu i Melepone, Ausetalia. O le lolofi mai lea le mamalu o le tatou atunuu se mau. Ia e sao ai le fesili lea na aumai. Sa lua malaga. E lelei pe a fesili faapena, ia pe o lona uiga ia ua lavevea. E. E ua lavevea i le faamai. Ia, ae sao. Ae le mafai ona tuulafoaiina i maua i aoagalofa o le tatou Alii. Manaia. Ia, o le mea lava lea, o le tausi lava o Tulafono. Ioe. Ia, tou te vaavaai mai, o fagu lava ia lea e laveaiina loma soifua Toamata lea maloloina. foi mafuta mai lau susuga Semau, Tulua Matagi, faamalo atu mo le polokalame matagofie, malo le tautua atunuu, alofa tele atu. Faaauelua, soifua manuia Tapuala, aemaise le susuga i le faafeagaiga, matagofie le tatou polokalame, alofa atu mo lua sa seelua. Ia, vaavaai atu i le tatou taimi, lea ua toe 9 minute ona afa lea o le 5. Faamalo atu i le au tautua, le a lau na fai i lenei aso, ia pei lava ona ma talatalanoa atu, tuu lava i le 3 faasese i le eega. Ioe. Ah, lea ua tatou ifo. O le manaia o le mea lea o le tuu i le 3, e te le taufai e tuu ai e taofiofi lava e le kia lena le le alu i le mea e le saosaoa ae le le foi ae alu le saosaoa faatulagaina. O le saosaoa lava ia mo le Aso Tofi. Ia, mo, mo. Ia a alu alu foi ua, o le Aso Tofi lava ia a ua, ia, faakopai le mea. Ia ua sao ai loa ma le, ma le tala le, a le si toeaina lea na ou tala ai i le toeaina Solomona lea, na alu atu fafagu loa lona afine lea, o Fitu, o Fitu le igoa o si, ae alu atu le toeaina fai, Piku, Piku, opo i luga, fai se kopai po o se popo ese. O le kopai, po o se koko ese leaga o lea e faaaoga e le toeaina le P foi lea. Faa ue lua soifua manuia tapuala aemaise susuga i le faafeagaiga ma atagofie le polokalame le lua seelua. Alofaaga mo oulua ma si o matou aiga uma i Samoa. Le alofi Laulu, ia fai ma fai se vai. Ah, ma le faafeagaiga malo le onosai, faamanuia le Atua, pei lava la e tau sao ia le alofi. O lea o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga, se i vavae foe o le ta polokalama, se i ou koma ane alii, o le aga o le ia ia o le alii o se mau. Ae o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga, foi mai lea, maua pea lou avanoa e tuu mai i ou alofaaga i le tatou polokalama lenei o le Sulu o Lama. Usi mai ia le maimoa. Faafeiloai atu i le mafuta mai o le tatou atunuu, ia o lea tau matau atu e le i uma le faafiafiaga, a o lea pei ua tu mai. Ah. Ia, ae faamalo atu, malo foi le onosai, malo le lavapapale, ia, i le mamalu lautele o si o tatou atunuu o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV. Faafiafiaga lea Leota ma le Aumaga mai Vaisala. Ah. Ia, e pei ona i ai le latou faafiafiaga lea i le teuila. Fai si leva. Ah. Fai si leva, e oo foi i le, po o le faaili a leoleo po o se faaili a se nuu lea na muamua mai. Ei, ia, e manaia lava nai faafiafiaga ia i afiafi faapenei. Ah. Fono Taganafa lea foi ua, sorry, happy birthday Tapuala. Ah. Ou te iloa la e aumai le faamanuiaga a Fono Taganafa i le susuga ia Elekana ma le susuga ia Paulo. Ah. Aua e pei o laua ia o lea e i ai o la soifua i le aso. Ia, tautua ofisa, faatalofa atu i lua susuga, talofa atu tamaiti mai Satoalepai, ia, manuia le polokalame. Toamata Tuulua Matagi, soifua manuia ia te oulua, matamata atu i nei Meleponi i Ausetalia. O Daniel Walter Lena Paau Gale, a. Ia, malo lava i lua susuga le onosai, malo foi le galulue. O Ina Kansana e mafuta mai, soifua manuia lua vasa e lua Tapuala, malo mo le polokalame i lenei afiafi. BJ Liua, malo soifua i lua susuga mai Las Vegas, Stu Talauega, Fesolai Kalolo Fesolai. A. Malo lava le tautua atunuu i lua afioga, manaia tele lenei afiafi. Alofa atu mo oulua, matamata atu i Meleponi i Ausetalia. Ia, mafuta mai foi ia Ana Kose. Momoli atu alofaaga i le afioga i le matou Minisita, le afioga ia Tafito. Ia, o le afioga ia Luapitofanua. A. Selesele mai Vaisigano 2 i Sataua, ia faapea foi si ou tuagane pele ia Vaoliko Lui, ia ma le tausi ma le aiga i Sataua i Savaii. Faafetai lava. Alofaaga foi ia mo le Mai Tapuala ma Ioe. Soa Faifeau. Ah. Ia, Ia, o le sa faia foi lea ua mafuta mai. Manaia. Soifua manuia i lua susuga, manuia o lenei po, alofa atu foi from Oklahoma i USA. Ia, Ulalei Tavita na foi toe mafuta mai, ia, ua lelei foi le leaga ah, o tatou masini, ua malamalama atu ai foi le susuga i le faafeagaiga, na manaia ma tutusa lelei oulua i lua nofoa. Ah. Saunia TV le vaka. Pe ailoga a toe maua le ata malie ma le faalogologo atu i oulua fagogo manuia i le afiafi. Faafetai. Malo faafetai. O fetuao talalelei e faamalo mai le tautua le EFKS TV. Malo faafetai. Tali tiga faaiva, talofa i lua susuga momoli atu ia matou alofaga i si o matou tina i Magiagi. Alofa atu foi mo lua susuga manuia lava le tapukalapa lenei afiafi. Ia, ia foi mafuta mai ia tauala le vao afiafi alai. Alofa i le lua sase e lua Tapuala ma le susuga i le faifeau. Semau malo le soifua manuia. Faamolemole momoli atu alofaaga ma si ou tina peleina ia Vasa Alai ma le tatou aiga uma, Levi Saleimoa, faapea Samoa atoa ma aiga i le lalolagi atoa. Alofa atu foi mo oulua ma le tatou EFKS TV. Manuia le polokalame o lenei afiafi mafuta atu i galuega o lenei aso. Alofa atu. God bless. Malo faafetai Taualai. Faavae ai ono, lea foi ua manuia le soifua manuia i lua afioga. Alofaga e le uma mo le fast, ia aemaise si ou aiga i Fasitoo-uta ma Samoa, alofa atu mai Sini, Ausetalia. Malo, o Lagi Tauati, malo i lua susuga mo le polokalame, to lou pulou i lau susuga Tapuala, e te tiute mai loa, tuuloa feau ae faasaga le TV. Sao i le upu e sau loa le talo ma le palusami e toa ai le moa. Faamanuia le Atua, matamata atu i le ala faalava. Sorry, i le matou nuu alii, i le auvaa. Malo Lagi. Malo faafetai Lagi. Alofa atu foi ma le paia o lo outou aiga. Malo foi le galulue. Manatua lea na tatou oso i ai i le taeao. Manaia ia o le atu falega na i ina i le alafaalava faapea foi ia nai nuu auta. Ia malo, malo le tautua, malo le galulue. Ia malo foi le teuteu aai. Faamatagofieina o maota ma laoa. Ia o i ina e iloa ai o lo o agai i luma lo tatou soifuaga. Ia aua o le, ou te lagona le ai pito sili lea na ma ese le aulelei o le ai lea o matou i le aua. Ah. E, i tai. I tai. Ia. Ia ona o le leai o se pioga vai, ia na o le tua i le isi itu e te iloa lelei atu lava le isi itu. Manaia o lotou aai ona o moli a le Malo, o lea e faaola i le paoa a le Malo. Ia, o le mea e fia faasao, e le o moli a se Malo. Ioe faatoa moli e outou a o paoa a le Malo la e faaola ai. O la foi lava e totogi lava e le auvaa ia le latou cash power e alu ai latou moli. A ua vaai nei i ina i lo outou vaiaai, pei ua te vaai i le malae vaalele foi lele i le taimi e taunuu ai le vaalele. i le saoga atoa le tuaoi ma le vi. A le manaia ia. Ia, faasolo ane loa lea o le vaavaai i atu falega i maota o aiga Sa Tuala ma faapea foi laoa o Salemuliaga. Manaia ia o le taotoga o le aulelei o se mea. A, ia le gata foi la le tou faaitu, ia aemaise le tele o, ia faapea foi la i le pea. A, faasolo atu ai le tele o afioaga. Malo, malo le tautua i lo tatou atunuu e ala i le faamatagofieina o luma maota, ia ma luma fale, ia aua le maimoa tagata. Ia ma tolu le matou nuu lea i Lauvaa lea a oo i le po, ia ua i ai lona igoa palagi o Las Vegas. Las Vegas, oh. Ae a malama le taeao, ia o Lauvaa. O le tupe a tasi. Tusa e sui le igoa i le po, a o le kālā Samoa. A feiloai atu i le afioaga o Tualamasala, faapea foi le Lavaaupou, aemaise le faaututaga a Tevaga Vaifale ma le Mali a Saluiaga. Faafeiloai atu foi i le afioga Salapinati, tofi o si outou itumalo, ia, aemaise foi le susuga Isaia ma le faletua, ia ma le paia o le aufaigaluega o lo o faafalelemalu i totonu o le afioaga. Ia, malo le susuga fesoasoani Katoliko. Ia, ma le toatele foi o si outou afioaga i ina i Leauvaa. Manaia ia o le tou falemai lea ua i ai. Ia, o le si o matou tama ma le tina faaleagaga, le susuga ia Isaia ma le faletua ia Aseta Kalepo. Ia, o lea sa alu atu i le la faamalologa. Ia, o nei le Aso Sa lea e alu ai le la faamalologa. Ia, aua foi o le sailiga malosi lava aua le faaauauina o le tautuaina o le Atua i mea e ala i Lana feau ma Lana galuega. Manaia. Ia, galelei le Atua, a o lea foi ua tele na ae nisi o le aufaigaluega sa... Pei foi la o le tapena atu ai le susuga a Luapene ma le faletua ia Taeao ea na e toe taliu atu ai le susuga ia Luapene ma... Ia, malo le galulue. Lolenese Matoka, talofa i lua susuga le onosai, fia momoli atu alofaaga i aiga ma tuafafine uma i Siutu ma Salailua, alofaaga e avatu i nei Ausetalia. Ia, lea foi mafuta mai Pela Susuga. Na tuu mai le Farosa. Tele na mo maua, faafetai tele. Pina Naititi, faamalo le lua polokalame. Na e alofa atu i si ou aiga i Mulifanua, a o feagai ai ma le toesea o si o matou tina o Masina Maiava Naititi. Mesia oe si ou tina pele, ma te alolofa atu, ma te alolofa atu, Pina. Ma Mataafa. Mataafa Elisaia from North Shore i Aukilani. Ia, faamaise le agaga o le Atua. Faamaise le agaga o le Atua i si ou tuaa. Ia, avea foi lenei laolao e faamaise atu ai le agaga o le Alii, ia, i si o matou aiga Sa Paialii i totonu o le afioaga o Auala, ia, aua le afioaga o Tapu ma Lealiifano, ia, faapea foi ia lo latou toalima, malu ia Safune, ia, ona o le usugafono a se sa tuua i ai lo tatou nuu, ia, le fetalaiga a Paialii Mao. Ia, a lafala foi tuga, ia, e faigata le susuga i le Suafa Alafaitele. Ia, ua tuua le Malo, ia, se tasi o poutua le Aiga Samoeleoi, ia, aua le alaalafaga o Tapaau ma Samoeleoi, Lauigoa ma le mamalu i le Alataua. Ia, faamaise le agaga o le Atua i nofo a alo, ia faapea foi aiga tetele ma itu taulagi, ia ona o le valaau paia a le Atua, se tasi o tama, ia, o le tofa Paialii po o le Susuga Alafaitele, o se tagata ua leva ona tautua i le galuega faafaiaoga. E le gata o le aoga tulaga lua, na oo lava i luga i Kolisi Maualuluga. A o se tasi foi lea o sui o le Komiti foi lea o le Gagana Samoa a le tatou atunuu. Sa latou tuufaatasia se tasi o Lomi Fefiloi po o se tasi o tusi o le oa o le gagana. O lea e galulue ma tautua i totonu o le tatou Malo. Peitai ane o lea ua afemoe le faigamalaga a le tama, ia, faamaise le agaga o le Atua i lo tatou aiga, Sa Paialii, ia, ma lo tatou nuu. Faapea foi ia le aiga Sa Lafaitele, ia, ma lo tatou nuu i Neiafu. Ia, e mafua lava ona tatou faanoanoa, ia, ona o mafutaga i le soifaga i le tino. Ia, a na ua e silafia se maua, lea foi tou te laugaina le finagalo o le Atua, ia, o lo tatou ola lava lea e tasi, ia, aemaise, ia, e le fai mo tatou le lalolagi nei. E lava le taimi tatou te tuua ai, ia, nonofo ai i latou e nonofo ai, ia, ae o tatou i le mea tatou te o i ai. O le eseesega lava lena o le olaga lea tatou te ola i ai, lea tatou te ola ai, ia, o le tagata ua maliu, se i tulou i ai tatou, e i ai lo tatou faamoemoe. Ie. Ia, e lelei lo tatou faatuatua, ia, o lo o i ai le ola e faavau o le tausinio lena, o lea e tausinio ai le tagata kerisiano, molimau. Ia, e le gata la i le i ae avatu foi ia faamafanafanaga a le tatou polokalame i so o se tasi po o so o se aiga. Moi lava. Pea lava le tafa o le atunuu o lo o maua i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, faamafanafanaina outou i le agaga o le Alii. Tou loto tetele, tatou vaai foi i lenei taimi ua le masino le mau faalavelave, aemaise lava le faamai o lo o tatou feagai. 16 i latou lea ua maumau soifua, ia po o lea ua amia po ua maliliu talu ona taunuu mai le faamai. Ia, o le agaga lava o le Alii na te avatua le faamafanafanaga i outou finagalo. Ae o le fautuaga lava, ia o le puipuia lava o i tatou, ia mai le, aemaise lava nai o tatou tama ma tina matutua. Toatele lava o i latou lea ua maliliu, ia o nisi e le i faia ni tui, ia o nisi e i ai gasegase o lo o faataotolia ai, ia a o lea la ua toe faaopoopo i ai ma le Koviti, ia o le itu faigata lena. A o lenei taimi o le tatou kalama, o lea ua saunoa le susuga i le faifeau, avatu foi so matou lagona, ia faamafanafanaina pea e le Atua outou finagalo mafatia. E leaga o le tui o le oti alii e le faigofie. Ioe. E na ona fai mai e a ma e le taitai ona faigofie ia i tatou. Ia ona o le tatou mafutaga i le tino nei. Taupau Mulipola, malo lava manuia le polokalame. Hipa i Oritana, faatalofa atu lou susuga malo le tautua, mafuta atu i nei sa vai e Lefaga. Malo. Queen V Liaina, Queen Via. Alofa atu mo le susuga i le faafeagaiga ia Isaia ma le faletua ia Eseta i Leauvaa, EFKS, manuia tele le lua faamalologa aemaise le tapuaiga a le Ekalesia i Leauvaa. Faafetai foi faamalo mo le polokalame i lua susuga, ia Tapuala aemaise foi le susuga i le faifeau ia Koloseta. Ia, malo faafetai mo alofaaga. Malo faafetai. Ia, o lo o tatou i ai pea i lenei afiafi o le Aso Tofi. Ia, sa mai ai le taeao i le Talomua i ina i Tapatapao. Ia. E pei ona outou faafofoga mai na amata atu ai se faamatalaga, ia ma eu le agalelei o le Atua. A leitioa lava le mau a le Afioga i le Minisita o Faatoaga, o lea lava e taoto i o tatou eleele le tamaoaiga e tua i ai. Na nei le polokalame o le aua le ainiu malili, o le a maimoa ai le atoaga o lea polokalame, ia, aemaise se tala otooto i le faamoemoe e pei ona tapena i ai. Ae na matua ou ofo foi au ia, le tele o lea tamaoaiga. Ua vaai atu le umala lea na i ai. Io. O le o vaai lava le ni umala faapea. I. Ae se i e tagatagai ai i le polokalame leaga a ma faatusaina atu atonu e te le talitonu ai. Ia, a lena foi te ua e ofo tele. Ioe. A o le umala ia o ona foliga lena, a o le manaia, o lea ua ola ia tatou. A. Tali tiga faaiva, sorry ua galo alofaaga e tina o si ou tautoga. Momoli atu o matou alofaaga tina i si ou tautoga ia Vao Valelepa. Ua e faauka la ia Kalitiga. Ua galo le tiga o le toalua. Ia lona uiga na ona oso atu lava i tua ae Fai ai le toalua. Tauka i le toeaina i le. Ia alofa atu i nai a tatou paaga masani. Se lava na e te maimoa mai ai ma e mafuta mai i le tatou polokalame o le sulu aulama. Ia, malo le lagi e mama ma le soifua manuia. Ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Loli Laufika, susuga Tofilau. Ia, malo alii le soifua manuia. Tasi lenei auauna e ese le mataina foi o lana tautua. Ua leva ona galue i le Malo, avea ma malu o le Malo. Ia, sa ta foi taavale afi. Ah. Tele lava la o taavale la ua tutū i le taimi nei ua le toe faaaogaina. Sa pasia i le taimi o le alii lea. Malo. Sa faaaoga lava la feoaiga taimi. Ia la ua sui atu loa le pulega, taofi uma taavale na ua toe faaaoga i luga o le auala. A o le tagata lea, ona o le alofa. Pei sa faataga foi lea ona o le alofa. Ah. Ia, ona o le ta taimi ua. Ioe. Ia, lea toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, a o lea ou te fia talatalanoa pea. Oh, lea faatoa tatou mafuta. Mafuta. Ah. Aua o le mea foi e pei a umi na o, ia ma umi foi na le vaai atu i le atunuu ma faafelaia atu le laulau a le Fono Tele. Ia. Sa feagai foi i lenei vaiaso ma fonotaga. Aemaise lava le Afioga i le Taitaifono ma le sa susu mai le Sui Taitaifono ma faamalo mai. Ia, fesoasoani lava i lona auala ma faamalosiau mai foi i le tatou galuega. Ia, faafetai ai ia te outou tama o le Ekalesia. E lagona lava lo matou agaga faafetai, lagona foi lo matou malolosi, ia, ona o la outou tapuaiga, ia aemaise lava, ia, o le amanaia o se tautua ma se auaunaga. Ofo alofa atu ai i lua susuga, ia ma lua faletua, ia faapea foi lau susuga i le Failautusi ma le Teutupe ma lua faletua, ia tainane o le Komiti a Tama o le Ekalesia, ia faapea foi le lavaloa o le aufaigaluega. Ia, malo lava le limalima, malo le galulue, malo le onosai. Aua pei lava lea ua le taunuu se fono, a. Ia, e le o se galuega faigofie foi le galuega o lo o feagai ma le susuga i le Taitaifono ma le Laulauafono o le tatou Fono Tele. Ia, ona o le tau faatautaiga o le tatou Ekalesia, ia a o tatou i ai i lenei vaitau o le faamai, aua e pei o ia o le masina fou lea o le masina lea e masani ona usu ai le fono i le Malo, ia a lea ua aumai le tala o le a le faataunuuina, ia ona o le faamai ua feagai ma si o tatou atunuu. Pei lava ua le oko ai foi ma le sasakiga, a. Ia leaga la o le Aso Sa e le Faapea, faapea ua e tali mai e leai ia. O le matua tomumu lava tina pe a faapea. E faapea, o le a le latou feau i le matou. O le malo atu i nai tina, malo lava. Leai, o lea sa tau fai, tau faapasi leaga o le faamai. Ia ae le mafai lava ona tuua, pe faamai, pe Koviti, pe a, ia e tatau lava ona faatino pea le alofaaga i nai tina, ia aua le latou auaunaga ma lo latou sao ia i lo tatou atunuu, e le gata i totonu o aiga, o le Ekalesia, e faapea foi le atunuu ma le Malo. Ia, manatu o lea ua tapena mai ia le sao o tupulaga talavou, aemaise foi viiga o le Atua, ia aua le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Ia, tatou tapuaiga i le afiafi i le itula e 6, ia, lea ua tapena mai ai le susuga i le faafeagaiga ia Ainelei Auvaa ma le EFKS Vailoa i Palauli. Maea le tatou tapuaiga afiafi ona toe foi mai lea o le tatou polokalama. Aua ne i e misia e ala i alofaaga femolitai mai mo nai aiga, ia aemaise nisi o faaaliga, ia ma taualuga ai le tatou polokalame pe a tulalata i le 7. Ae alo maia le maimoaga i le sao o tupulaga talavou, ia faapea foi viiga o le Atua, ia ma le tapuaiga afiafi i le itula e 6. Ua Malietoa, ua malo tau. Faafetai le faatoatoa i tiute ma galuega sa fitaituga ai i lenei aso. Omaia se i o tatou toe faafetaia le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, ua ae ai i manu faatamasoaliiga uma sa feagai ai. O le tapuaiga i le Atua. Amuia e ua sao lo latou ala, o e savavali i le Tulafono a le Alii. Amuia i latou o e tausi ana Tulafono, o e sailiili ia te ia ma le loto atoa. E le faia foi e i latou se mea leaga, e savavali i latou i ona ala. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua matou i ai i ou luma i lenei afiafi le Atua e, se i toe faafoi le viiga ma le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei ua tumau pea ia Samoa i lenei aso. A ua matou muai tatalo ma valaau atu i lou Agaga Paia, afio maia mo i matou, auā matou te le mafaia lava o se mea e tasi, pe a aunoa ma lou mafuta mai. Aiaina o matou loto tapuai ma saunia faaleagaga ou tagata i le sauniga ua faia nei. O Iesu faaola ua ala ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo i tatou i lenei afiafi, o le Tusi a Failauga. I lona mataupu e 5, ou te faitauina le fuaiupu muamua seia fagata i le fuaiupu e 7. Failauga i lona mataupu e 5, o uluai fuaiupu e 7 ou te faitauina. Faafofoga ia i le fetalai mai o le Atua e ala i nisi o ana Afioga Paia. Ia e faaeteete i ou vae pe a e alu i le fale o le Atua. Ia e faalatalata atu foi e faalogologo, ae aua le faalatalata atu e avatu le taulaga a e valelea, auā latou te le iloa ua latou faia le mea leaga. Aua le faavave lou gutu, aua foi le faataalise lou loto e fai atu se upu i luma o le Atua. Auā o i le lagi le Atua, a ua e i le lalolagi, o le mea lea ia itiiti ai au upu. Auā o le tele o mea e fai e tupu ai le miti, o le tele foi o upu e iloa ai le leo o le male. Pe a e tautō i se tautoga i le Atua, aua e te faatuai ona amatua, auā e le fiafia lava o ia i e ua valelea, ina e faia le mea ua e tautō ai. E sili ona lelei ona e le tautō i lou tautō ae le amatua. Aua ne i e agasala i lou gutu, aua foi e te fai atu i luma o le agelu, o le mea sesē lea. Se a le mea e toasā mai ai le Atua i lou leo ma faaleaogaina e ia le galuega a ou lima? Auā o le tele o moemiti ma le tele o upu o i ai mea faatauvaa, a ia e mata'u i le Atua. Faamanuia mai i tatou e le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia le viiga e faavavau. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faaaogaina le fuaiupu e 6 ma le faaiuga o le fuaiupu e 7. o le tusi o Failauga i le mataupu e 5, fai ma matua o le lauga. Aua ne i e agasala i lou gutu, aua foi e te fai atu i luma o le agelu, o le mea sese lea. Se a le mea e toasa mai ai le Atua i lou leo, ma faaleaogaina ia le galuega a ou lima? A ia e mata'u i le Atua. Auau o mafaufauga faaleagaga mo tatou Samoa i lenei afiafi. Faaaoga tatau le malosi o le laulaufaiva e te saili malo ai mo lou faaolaina. Faaaoga tatau le malosi o lou laulaufaiva e te saili malo ai mo lou faaolaina. O le laulaufaiva o le tasi lea itutino taua o le tagata. Aua foi a leai se laulaufaiva, o le a gugu ma le magagana. O lona uiga, o le laulaufaiva na te faagagana le tagata ina ia iloa mea uma i lona loto ma lona mafaufau. O le mafuaaga foi lea e mautinoa ai, e leai lava se itutino e tutusa lona malosi ma le laulaufaiva. Ae leitioa foi se tasi o upu a le atunuu, e pala maa ae le pala tala. Ua faatusaina e le Tusi Paia le malosi o le laulaufaiva i se auupega na te faatamaia tagata. Lea foi e tautala ai le fai Salamo, o e ita mai ia te au, o pelu mamaai o latou laulaufaiva. A o lea foi e molimau i ai le aposetolo Iakopo. O le laulaufaiva o le afi, o le faupuega o mea leaga o lo o leaga ai le tino uma. O le malosi o le laulaufaiva, e mafai ona i ai itu e lelei ai, ae lasi foi ona itu leaga. Faafofoga foi molimau a le aupopoto o Isaraelu o lo o faamauina i le Tusi o Faataoto. O le laulaufaiva e malolo ai, o le laau o le ola lea, a o le laulaufaiva faapiopio e momomo ai le loto. O le ola ma le oti o lo o i le pule a le laulaufaiva ia. O le uiga lilo lea o le malosi e tautala ai le tagata. E mafai ona iu i le ola, e mafai foi ona iu i le oti. O le ala foi lea o le augani ma le aoao mai pea a le failauga, ina ia faaeteete le faaaogaina o le gagana. Ia aua, aua, aua lava ne i agasala se tasi i lona laulaufaiva. A ia fai le laulaufaiva ma mea e saili ai lona faaolaina. O le failauga o le tagata ua masani i aoaoga a le poto. Malamalama lelei foi i le natura o le laulaufaiva ma le mea e oo i ai lona malosi. So o se faatinoga lava e faia e le laulaufaiva, pe lelei pe leaga, e auga uma ia mea uma i le silafaga a le Atua. Tatou mautinoa uma lava, o le gagana e iloa ai le tagata. Peitai ua fai foi le gagana ma lafitaga o isi. Pau lava le mea moni Samoa ua ia manatua, E le mafai e le malosi o le gagana ma lou laulaufaiva ona faaseseina le silafaga a le Atua. E le mafai. Po o fea lava le malosi e oo i ai lou laulaufaiva ma lau gagana, pe lelei pe leaga, tumau pea le silafaga a le Atua i o tatou luga. O le ala lava lea o le lapatai mai a le failauga, ia faaeteete i le soona tautala, aemaise o lo o sisila fofoga alofa o le Atua. E le aoga le faatiga taliga ma le tele o upu, tele o folafolaga, ae augapiu ma se faatinoga. E le o i ai le loto e faataunuu ai ma faamalie ai le manao o le o lo o fia maua le fesoasoani. O le tuualalo a le Talalelei, ia muamua ona faalologo ma le matau i luma o le Atua, ma ia tautala ma le poto i le ava ma le faaaloalo. O i ina tatou te lagonaina ai lo tatou faatauvaa. O i ina e te lagonaina ai lou le auga i luma o le Atua, ona naunau lea o lou loto ina se i pai mai lona filemu e finau ai ma sailimalo mo lou faaolaina ma lou foi. E iloagofie lava laulaufaiva e papai ai Keriso, e gagana mai i mea e ola ma manuia ai tagata, ae le o le taufaaleaga ma le losilosi vale. E tautala i upu e maua ai le filemu ma le fealofani, ae le o upu o le fevaevaea'i ma le fetuatuanai. A faagagana e Iesu lou laulaufaiva, na o mea tonu ma mea sao e te tautala ai, ae nou mea piopio ma ni mea leaga. Leai foi ma ni mea faafoliga. O le gagana faa-Iesu, o le gagana o le alofa ma le faapalepale. O le gagana o faatinoga atoatoa ma le matagofie. Pei foi ona malie i lana fetalaiga, O au nei le ala ma le upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. O le malosi lena o le gagana faa-Keriso na ia talia ai mea faigata e oo lava i le satauro ma le oti i le tugamau. E ui ina tiga, e ui ina ogaoga lona matuia, na ia talia lava. Na finau pea ma le filiga, taumafai e le i faavaivai, saili ma le onosai seia oo ina manumalo, faaolaina ai le lalolagi agasala ma oe Samoa. Ua afioai le lagi, ua fai le fautua mo i tatou, mafuta mai pea e ala i Lona Agaga Paia. Samoa e, i lenei afiafi, o faapei ea le faaaogaina o tatou laulaufaiva? O faaaoga tatau ea o tatou malosi ma la tatou gagana e saili ai ala o le Atua ina ia faaolaina i tatou ma o tatou aiga? Po o faaaogaina lava e Satani lou fofoga ma lou laulaufaiva e fai ma mailei e faaleagaina ai le isi tagata? Afai e te fia sao i le Malo i luga, ia momoli lou manao i lo tatou nei Tama, finau pea ma le filifiliga, 118 le pese, tatou te pepese ai. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua gagaifo le la o lenei aso, ma ua oo mai lona tauafiafi. Peitai ua le mafai ai ona gagaifo lou agalelei ma lou alofa e tumau pea ia Samoa ma ona tagata. O le ala lava lea ua matou toe faasifo ai e fai ma sui o si o matou atunuu, e momoli pea lapalapa o Malo i lau afio, auā o lou alofa ma lou faamaoni ua tumalie ai feau ma tiute, o galuega ma faiva alofilima sa feagai ma nai o matou tagata. Feoaiga i luga o alatetele i le laueleele o le sami ma le ea, o le tagata ma lana e atiae i aiga o nuu, o le Malo ma le atunuu, o le uta ma le tai, o fea lava sa taape ai ou tagata i lenei aso. A ua faamalo pule, ua faafetai alofa le Alii e. Matou te pepese pea faatasi ma le fai Salamo, a na le seanoa lau afio na i ai matou, o ua fano lava lo matou ola. Faafetai i lou tapuaaoina pea o le soifua ma le ola o ou tagata, aemaise lava nai o matou matua tausi, ma i latou o faataotolia pea i mafatiaga o le tino. Faafetai tele le Atua, auā ua le tuuna lo matou vaivai, ua e le tuulafoai mai lo matou faatauvaa. Faafetai i ou tamaoaiga lasi, faamalieina ai o matou manaoga tatau o le ola nei, a ua matou faalogo foi i lau Tusi Paia, sa gaaoao mai ai pea i matou i ou ala ma lou finagalo ma le faaaogaina o matou tagata i o matou gutu ma o matou loto, ina ia fai ma viiga o lou Suafa e saili ai lo matou faaolataga. Faafetai i Agaga Paia, auā e te musumusuina pea i matou ma faaosofia o matou loto e faia mea sili ma mea lelei e viia ai lou Suafa. Faafetai i lou faaaogaina o i matou. O fea lava se vaega o le olaga ua valaauina ai le tagata e auauna ai, o lou lea alofa faasoa mo i matou, le malosi o taleni, tamaoaiga e tele ua e aumai. Laualuga ia matou faafetai uma. Taulaga o le faaolataga na saunia e Keriso mo le faaolaina o le tagata. Ua fai lava lea ma fua taualuga o le ola auauna o le kerisiano e le mate ai lona faamoemoe. Pe afai e salamo, talia i loto ma ola ai. Paga le tele o lou agalelei. O ou tamaoaiga ua faasoa mo i matou, a ua le tusa lava ma lo matou tali atu. E sese pea le tagata. E le oo foi la matou auaunaga i le 100% e te finagalo ai, ona o lo matou manatu faasausili ma le faamaualuga. Manatu faapito foi ia i matou lava, a ua le faasoa atu le alofa e pei ona e faasoa mai. Aoao mai lou agaga, ina ia o matou iloa ona salamo, foi atu e mulimuli e fai lou finagalo. A o ai foi o ita pea ma fai matou ma o latou fili ma le maua se loto fefaamagaloai, ia faapea lava ona galue mai lou agaga. Aua e le mafai ona e faamagaloina i matou, pe afai matou te le faamagalo atu. Le Atua lo matou Tama, matou tatalo pea mo Samoa. o matou taitai, vaega eseese seia oo lava i fanau iti. O fea foi se tafa o le lalolagi o aumau ai se Samoa, o la matou tatalo lea, ia fusia i matou i lou alofa, ia laugatasia i matou i lou filemu. Matou te iloa ai ona auauna pea ma le loto maualalo. Matou te iloa ai ona faaaoga tatau o matou gutu ma o matou laulaufaiva e fai ma viiga o lou Suafa, ae faaolaina ai lo matou faatauvaa. Aoao mai i matou i lau Tusi Paia, ina ia o matou faalologo pea ma usitai. O fea lava e agi ai le matagi ma tafe i ai tafega e te finagalo ai, ia lolo foi i ai loto ma mafaufau o tagata uma. Mamalu mai le pogisa ma ona malologa, ia faapea lava ona i ai faatasi i matou i lou filemu ma lau tausiga alofa. Ae le mafai ona galo i latou uma o fia maua se mapusaga, i latou uma o mafatia ma tigaina i avega, o faafitauli o le ola nei, o i lau afio ma lou aao le pule aoao, ma e leai foi se mea e lilo i lau silafaga. Faigofie foi mea uma i lou alofa. Na matou tatalo, ia faapea lava ona i ai lau faamalologa, lou aao laveai, lou mana e faamaiseina loto ua faanoanoa. Alofagia au auauna, o e o galulue foi i lenei auaunaga i le TV a le EFKS. Ia maua pea lo latou malosi, o le atamai ma le poto, o le tofa ma le faautaga, faafulu mai e lou agaga, tautua ai mo le viiga o lau afio. Ia faapea foi i matou uma, ina ia aua lava ne i ia i matou, aua lava, a ia o matou loa ona faapaleina lou suafa i le viiga ma le mana. O a faigata o fou mai i le faigamalaga a Samoa i le faaiuga o lenei masina, ia faapea lava ona faamamalu ou aao agalelei. O le fili manaau o le oti ma faalavelave faafuasei e tutupu e popole ai o matou loto, faamamao ia ma aveese ma si o matou atunuu, a ia malutia i matou uma i lou agalelei. Nisi ia o a matou tatalo ma manao ua mafai ona faaleoina, ae matou te ofoina atu uma i lau afio ma tatalo o i le loto o le tagata lava ia, auā ua e silafia mea uma matou te manuia ai. Aua ne i faia o matou loto, le Alii e. Le Suafa o Iesu Keriso lo matou Alii, matou tatalo ma valaau atu ai. A o le manuia ma le filemu, le alofa ma le agalelei, le mafutaga mafanafana ma lau afio Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ia tumau lea i o matou luga ma luga o lau fanau ma lau foafoaga aoao, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. minute le ua tea ai nei le afa o le 6, ia o maimoa lo tatou atunuu ma faafofoga. Ia i viiga o le Atua, ia e pei ona tapena i ai le Tofa Tuiloma, Peter Crichton, ia aemaise foi o le aufaipese mai le EFKS i Leufisa. O lea sa soofau ai le feau o le Talalelei, ia e pei ona tapena i ai le tatou tofi i lenei afiafi. Ia, e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi i lenei afiafi, le susuga ia Enele Auvaa, o le faafeagaiga taulagi a le EFKS mai Vailoa Palauli. Ia, faafetai mo viiga o le Atua, o tatou talotaloga, ia, ae faapea foi le faifeau e momoli mai lenei afiafi, faaaoga tatau le malosi o le laulaufaiva e te saili malo ai mo lou faaolaina. Taua ia o le faamanatu o le tofi. E le gata o lenei taimi e faapea foi faamatalaga i luga o upega tafailagi, ia o le va tagata, o le va tuaoi, ia faapea foi mea o lo o tupu i totonu o le faamasinoga, ia ma so o se siosiomaga lava. O lea lava ua taua le faamanatu a le auauna a le Atua, ia o le feau lelei lea mo i tatou. A taua foi lea lea na taua o le feau o le talalelei, o le tala tatou te ola ai. Ah, faamalo atu ai lau susuga i le faafeagaiga, malo tapena, ia malo foi mo le feau o lenei afiafi. E i ai nei tatou alofaaga lea ua i luga o le upega tafailagi, mai ia Paula Asiu, ia faapea foi ia Mati le Pule. Malo lava i le lua sa seelua, ia se i momoli atu ia alofaaga i si ou uso pele o Naomi Misa Safole, ia ma le tuagane o Taefu Misa Mealamu. O le fanau i Siufaga Falelatai, take care and stay safe, alofa e le mavae. Esther Talataina, Shalom and Talofa Tapuala ma Semau, momoli atu alofaaga mo si ou nuu pele o Saluafata. Susuga i le Feau ia Petelo ma Angie Pauga, nai ou matua penisione malolo manumalo ia Limua Samuelu ma Daru Samuelu Nuu, alofaaga mai nei Brisbane, Ausetalia. Tautua Lelei Fitu, Tamalii Fretton, Toafa Soo, Paepae Taalili 36, Paul Asiu, latou uma lava ia, Sene ma Semi Tuivaiti, ia, Paul Asiu lea foi e Glory to God mai. Ah. Tautua Lelei Fitu, matagofie le faasoa i lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Reverend Auvaa, faamanuia le Atua i lau susuga ma le faletua faapea foi le nofo alo. Ia aemaise le Ekalesia Faafetai le EFKS TV mo le auaunaga. Tuiloma Komisi lea foi maua mai le tatou polokalame. Ulalei Tavita, nanaia tele le ola o siva faaleagaga, aoga Aso Sa i Fagamalo. Manaia foi, ia manuia lava outou le fanau. Afioga Vaai Mamao, Talofa Semau ma Tapuala, Tesa le tele, amene mai le tatou tapuaiga afiafi. Malo, faafetai. Le ia taua le sa lua timu. Faafetai tele lava i lau susuga i le faafeagaiga mo le feau o le talalelei nei afiafi, ia maualuga lona viiga i o tatou laulaufaiva ma tautau lona mamalu. Manuia lau susuga ma le Ekalesia Vailoa Palauli, ia aasa pea le uamea. Ah. Toafa Soo, faafetai mo le faamalosi talalelei lenei afiafi, tauala mai le susuga i le faafeagaiga. Ulalei Tavita, faafetai mo le aufaipese filifilia lenei afiafi. Mo le usuina o viiga o le Atua matagofie, malie lava pesepesega, manaia le aulelei mai o tatou toniga. Malo fou matautia, faafetai Rem mo le feau matagofie lenei afiafi. Ua logo i tino le agaga fetalai o le Atua e ala mai i lana auauna, faamanuia le upu folafola mo Samoa ma le lalolagi atoa, ua pai ai ave o lenei feau paia ia a le Atua. Manuia lava le EFKS TV ma ana faasalalauga eseese, tapuai atu mo sauniga matagofie lenei afiafi, ia mai Porirua i totonu o le nei foi Malo o Niu Sila. Ah. Wellington. Ah. Ioe. Ia. Solo malaga o ma. Ah. Ia, o Solo malaga o ma, e faafetai tele le susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia mo le tapenaga matagofie, faamanuia tele le Atua. Faafetai foi i lau susuga i le feagaiga ma lau fetalaiga Tapuala mo le polokalame ma le tautua matagofie. God bless. Lalei Tavita, faafetai le taua o le faamalosiau faamanatu, aemaise o le faamalamalama manino o le laulaufaiva tulou o le auauna a le Atua. Malo i le tapenaga o le finagalo o le Atua. Malo faafetai. Ia o lea amene mai tautua lelei Fitu. Ia. Ia faapea foi ia Paul Asiu. E soo mai ana amene lua, Luisa Viliamu, na foi e momoli mai alofaaga. Sesa Leota Siuaana, ia, na foi e sii mai lona fatu lanu mumu lapoa. Ia o lona uiga o lo o momoli mai ona alofaaga e le gata i le tatou polokalame, ia faapea foi ona aiga i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. 43 minute ua tea nei le 6, o le a maimoa lo tatou atunuu i nisi o faaaliga ua taunuu mai, ia, aua le nofo silafia, ia, e pei ona faailo mai i le tatou ofisa i lenei afiafi. Usi mai le maimoa. Faasilasilaga faalauaitele mai le Ofisa o Faiga Palota. Tapunia le tumau o le lisi o le faasologa o igoa mo le faiga palota laitiiti mo le itumalo Gagaifomauga Numera 2. Ina ia tusa ai ma le poloaiga ma le Fofoga Fetalai o le Fono Aoao Faitulafono i le aso 20 o Aperila 2022 ma le Vaega 151(1) ma le Vaega 151(3) o le Tulafono o Faiga Palota 2019 ua tuuina atu ai nei le faasilasilaga e faapea, Ua atofaina nei le aso Faraile 6 o Me 2022 i le itula e 4 i le afiafi e avea ma aso e tapunia ai se ai se tulaga le tumau le lisi o le faasologa o igoa o tagata palota mo le itumalo palota o Gagaifomauga Numera 2 seia maea lana faiga palota laitiiti i le tausaga 2022. Fautuaina le mamalu o le atunuu o lo o agavaa e resitala i le itumalo palota o Gagaifomauga Numera 2 e faapea, o le a faatinoina auaunaga tau resitala i nofoaga ma aso ua taua i lalo, muamua, Aso Gafua 25 o Aperila i le Aso Faraile 6 o Me 2022, Ofisa Autu i Mulinuu, Aso Tofi 28 i le Aso Faraile 29 o Aperila ma le Aso Lulu mai le itula 9 i le taeao i le 5 i le afiafi. Galuega resitala faapitoa i totonu o le itumalo mo afioaga o Faletagaloa, Vatuvalu, Leagiagi, Lefagoalii, Matavai, Paia, Samauga ma Safune. Aso Lulu, 4 i le Aso Tofi 5 o Me 2022 mai le 9 le taeao i le 5 le afiafi, galuega resitala faapitoa i totonu o le itumalo mo afioaga o Faletagaloa, Faatuvalu, Leagiagi, Lefagoalii, Matavai, Paia, Samauga ma Safune. Fautuaina le mamalu o i latou o lo o alaala i afioaga nei e pei ona taua i luga ina ia nonoa seia paepae i luma maota ina ia iloagofie ai e le Ofisa o lo o moomia auaunaga tau resitala e pei o resitala fou ma resitala liliu po o le transfer. Mo nisi faamatalaga faafesootai, tia ituau tagata po o aleni faasisila i le 25967 po o le 24538. Faia i Mulinuu lenei aso 22 Aperila 2022 ma le faaaloalo tele sainia e Lefau Francis Ainuu, Sui Komesina o Faiga Palota. Public notice from the Office of Electoral Commission. Temporary closure of the electoral roll for Gagaifomauga number 2 by election. Pursuant to warrant from the Speaker of the Legislative Assembly, dated the 20th of April 2022, and section 151 bracket 1 and 151 bracket 3 of the Electoral Act 2019, notice is hereby given that the electoral roll for electoral constituency of Gagaifomauga number 2 will be temporarily closed on Friday the 6th of May 2022 at 4 p.m. until after the by-election 2022. The Office of the Electoral Commission advises all eligible voters for Gagaifomauga number 2 that OEC will be carrying out voter registration services at the following places and dates. Monday the 25th of April to Friday the 6th of May 2022, main office at Mulinuu. Thursday the 28th and Friday the 29th of April 2022, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Falitangaloa, Fatuvalu, Leagiagi, Lefagoalii, Matavai, Paia, Samauga, and Safune. And lastly, Wednesday the 4th to Thursday the 5th of May 2022, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Falitangaloa, Fatuvalu, Leagiagi, Lefagoalii, Matavai, Paia, Samauga, and Safune. Eligible voters that have not registered are advised to tie a white ribbon in front of your residence for OEC to attend. For further information, please contact TA2 Au Tangata or Aleni Fasisila on 25967 or 24538, dated at Mulinuu this 22nd day of April 2022. Signed by Lefau Francis Ainiu, Acting Electoral Commissioner. Ia, toe 11 minute ona ta leo le itula e 7, o le faaaliga lea mai le Ofisa o le Faiga Palota. Na faagasolo le lesitalaga o suafa mo le itumalo o Gagaifomauga numera 2. Taua lau palota, taua foi lou suane resitala lou suafa ina ia mafai ona faatino lau palota. E le gata la o palota faapitoa faapea foi palota liliu, ia ma vaega uma lava, o a foi mea o lo o e fia fesiligia ai le Ofisa o Faiga Palota, o le avanoa lea e pei ona faalauiloa atu. Ia, na ua faafofoga le tatou atunuu. E tasi ese alofaaga lea i luga i le fia lauina o Sesa Leota, Siuaana, talofa lava i le lua vaa seelua, momoli atu ou alofaaga, alofaaga e mai ou uso ma aiga, susuga ia Failalo ma le faletua, Tausoa i Vaiala, susuga ia Silipa ma si ou uso pele ia Sene, Mino i Saluafata ma si ou uso ia Kesia ma Sepulona i Vaitogi i Leulumoega. Alofa atu foi mo taua, lea foi alofa mo taua. Malo faafetai. Faafetai Siuaana. Ia, a o tatou i ai i lenei afiafi, manatu o lea ua lalata le taulaumea o le tatou faamoemoe. Toe momoli le agaga faafetai tele i le tautua a nisi o tatou paaga, ia o lo o lagolagoina le polokalama lenei o le sulu aulaga. Ia, ae le i avatu le faafetai i tatou paaga, ia e momoli atu ia faamanuiaga o le aso fanau a le susuga i le faifeau ia Paulo Sepulona. Manuia tele lou aso fanau i lenei foi vaitau o lo o valavala ai ma, ia, alofagia e le Atua e maua pea lou malosi. A ia momoli atu le agaga faafetai tele i paaga a le tatou polokalame o lo o lagolagoina pei ona i ai le Papa Instant Coke Samoa, ia faapea le Matagaluega o Pisinisi o Alamanuia ma Leipa, ia ma le kamupani a le SOS. Malo faafetai i le lagolagoina o lenei polokalame lea mafai ona auina atu i le afiafi ma le afiafi, ia aua lau maimoa faafofoga mai. Ia manuia tele nisi o fuafuaga, ia ae tatou toe feiloai i le tatou polokalame lena, aua le aini malili i le afiafi a nanei. E nei tatou alofaga le faatoa taunuu mai, Lisa Mataafa, soifua manuia le lua vaa seelua i lenei afiafi. Ma le tatou polokalame matagofie, momoli atu alofaaga i si o matou nuu o Vailoa i Palauli. Faafetai, manuia le polokalame. Mataafa la a, Lisa Mataafa. Toma Lemalu, soifua manuia i lua susuga, manuia lava le tatou polokalame. Ia, mai ia Faupusa, Reti Manu, ia, malo mo le tautua, matagofie alofa atu mo lua afioga, o lea e matamata atu i Melepone. Ua po lo tatou po, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ia, ae tatou te mafuta ma le susuga Semau, ia i le polokalame lena, aua le ainiu malili. Le a maimoa i ai, ia, i se vaaiga na i ai le malama na leila i gauta i Tapatapao. Ae faafetai atu, faafetai tele Samoa lou mafuta mai, ia, afai foi o le a se faafofoga maua, ua sala ia vala se gagana, ia malu ave i fale i lou finagalo. Tatou toe feiloai pea, manuteleina lau faasausauga i lenei po. Agalelei atu le Atua i galuega o feagai ai, manuia foi le malologa a le atunuu, tofa ia soifua. Maro aunty, sika kasi ki suka nga famule. Ki.